ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryetay ita alawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makitam ka di ti doon sumungad. Ay no, nagwapo na unay din naka-long sleeves iti stripes of blue and white. Anya ko man nagwapo. Empleyado samot di tadakkel apasdak dito asidag ti ospital. Ay na, nagwapo. Saan ka di? Ngam saan nga amin nagwapo kat nasayati kababalin na. Ti kinagwapo, makaayayo akitaan. Ngam ti ugali, mabalin nga agbaliw iti panaglabas ti panawan. Ayatem ka diti may sa atao, uray ma diti ugali na, basta nataan. Ano kinasaya at ti ugali na, no nalaad mo't. Aha, No way! malo. Conrad, adda doa na katugaw iti may sa alamisaan. Ijay tan ang makitugaw. Babalasang sama dagajay. Isungarod nga inta makikatugaw kadakwada. Tapno mamuan ta no balasang da. Amang ano tay kunada abalasang idi kalman. Rugyam man ang kinapilyo. Uray pilyuta, tagwapo tamet. Gapo iti kinagwapom. Adun ti pinagsangit mo. Si kamet. Imbagat ayang agsangit da. No may sangamin aklas iti ay ayam mo, makauma. Isu-aso katam, tapno da thrill na. Oy, matitikas ta. Kadalwa ka nung agtadtad iti matati may sa asan nyata. Lindumit at tumama iti puso ti lalaki. Ana maglwa. Tal na ka man. Di nakman butbut ngan. Oy, di ka butbut ngayon, Pards. Ibagbagak lang, tinako na ti may sa manurat. Hi, beauties. Mabalin ka diti makikatugaw iti lamisaan nyo? Anya? Ay, agtugaw kay tilamisaan. Saan ka di arumbang at itugaw ti pagtugawan? Makan ti maidiso iti lamisaan. Ha? Ay, wala niya. Mistake ti imbagak a makikatugaw iti lamisaan. Makilamisaan ko na kuma. That's better to hear. Siya ni Gary. Ket isumot ni Conrad. Ti alalay ko. Taalalay pa ikit din. Bakla ka di, kadapay alalay mo. Babaeng sama ti amok nga dalalay na. Para awit iti make-up, payong, kanda dumapay. Aglang lang nga, kadi nga alalay. Hoy friend, apay adi ka matagtaga rin. Dumdum nga gak iti saritaan nyo. Alangan mo't abo man laetak. Kaslada kami ti performer. Katsi ka man ti audience. Anya ti makunam, kadag iti kinatable ta. Adda tartarabitap jayagnagan iti malong. Ha? Nalay nga makirabak. Ni ngay Vanessa. Nasingpet unay, sana matagtagari. Ang napimpintas mo ni Vanessa. Wen matkit di, ngem makaparagsak ni malo akasarsarita. Nalaing ang makirinabak. Ayun gayam. Di tamot na damagan ti trabaho da. No sana nga kamali, nurse ni malo. Ta nakabado iti purawo. Empleyado siguro iti ospital, iti asideg. Anya nga tao ti trabaho ni Vanessa. Saan ba ta nakapuraw? Di mo ko na, nga interesado ka kenkwana. Imbag man, tay may kadito'y apartment apaggiganak, friend. O may nakadisingiran ito upak dito apartment mo. Loka, kaano pa asiningir ka? Nagawid ngamin dagiti kadwa ki balay. Diag may saka nga rod ijay mansion mo. Sumangpat damot kat di inton malam. Awan samot duty ita. Adda ka di pangawisang kanya. Kayat ko timapan ijay bazar ko. Mabalin akadwaan na. Ay, maturog ako matapang rabiak. Ngam gaputag pa kadwa ka. Okay, game. Sana bale. Ikan ka manen no anya ti makurso na daam kadagiti lako mi ijay. Iso nga rod akayat ko ti sumurot kan ka. Ta sigurado nga daitad mo. Pilya. Ala, inta nga rodan. Oh, beauty. Si kama ti masabat ko.
Uray si kamot, pogi. Api nga da ka ditoy. Papanam ka di. Saan kamot anak kapuraw ita? Akas ididamo apa nagkikita tayo. Awan nga min dutik ita. Kan inawis nak ni Vanessa iti basar na. Napan nakinita dagiti trabahador na kan istaks na. Anya? Adda basar ni Vanessa? Yes! Adda pa'y condo unit kan apartment na. Intalik dagiti dadakkel na idinapanda iti abroad. Kasta ka di? Hello, Mama. Long time no call. Makumikom ka kadi akanayon, iha? Di ka mat umawagan. I'm sorry, Mama. Kumusta kayon ka ni Papa dita Amerika? Mayat latamat, iha. Saan akayat ikabsat mo nga agawid kami dita? Amumatan, makumikom damat iti negosyo da ditoy. Maawatak, Mama. Narigat ti mangala iti katulong dita. Wan nga rod. Da kami latan ti agtintinulong iti trabaho iti unag ti balay. Kat, kumusta mat dagiti negosyom dita, iha? Okay lang tamat, Mama. Iso ajak makaawag ako nam, tamakumikumakmat. Maawatak. Ikaw naklaan matay, chay. Mala, aginanaka nga rodan, iha. Okay, Mama. Umawag ak tumanan. Bye, Mama. Talagang adalat tabunbun mo nga arak iti pagnanaadam, Pards. Ita man pa nga inawis nakmanan. Namuak abak ng gayam day a Vanessa. Abay kumano bak nang? Ay, sabalin sa daytan. Jack nakaturturog anang pampanunot pare. Imbaglakid din tawan sarak ko ita iti life insurance company nga manmanihar ko. Aguri ka, saan ka di animalo ti kursunada maya? No ni Vanessa ti makarelasyon ko. Mairano dak iti kinabaknang na. Ngam kasano ni Malo. Agar aramid ka iti parikot mo. Mariribu ka nak pare. Anya nga tati aramidak. Ay, agpanunot ka anaimbag, pare. Adda ka madgaya man, Carmine. Kunak no saan ka pa yung agsubli dito man siyaw. May salaang mat nga aldaw ti pakada. Narigat mo't no abuswan ti kinaanos ti amo tayo. Way, nasingpat nga agpaiso ti amo tayo. Uray dagiti dadakkel na, idi addada pa'y dito Pilipinas. Wen, balasa nga pa idinagyanak kada Sir Isaac kan Madam Andrea. Hangam itangay. Saanan abalasang tabo mangatkan. Ay, gita ka man langan, tamapanak pa'y dita silid kaw. Nay, apay kumaamapan ka iti silid mo ngay. Ingka mangisagana iti merienda Si kaya ti amo, tapag sirbyan ka. Ay, isagana mati meriendam. Nabayag ka din a driver ni Vanessa? Sino ka? Siya ti kabarbaro a branch manager dita insurance company dita dakkel a pasdek. Namamok ni Vanessa iti kantin ti ospital. Kadwa na siguro ni Nurse Malaw. Nabayag da ka din nga gayam kini Malo? Manipud high school da, aggayam dan. Ijay pa yung aron apartment ni Madam Vanessa ti pagnanaagdan ni Nurse Malaw. Kasta gayam. Napanan ka din ni Vanessa? Taimbati na ka dito yung parking lot? Adda siguro business transaction na, sir. Urayak ka nun dito, Mabiit ka na ulaang ijay. Sino tinakita kakasasaw mi di parking lot? Driver ni Vanessa. Ay, talaga ka di patuluyan ti kunam ang mangaram ka ni Vanessa? Parikot ko nga rod, no kasanok nga arman ni Vanessa. Kastamot din ni Malo. Ay, sana kasta pare. May salat ti armam. Masapol nga da reserba. Agayam lagi ti dwa. Maduktalan daan o duwadang armam. O di saan ko nga ipadlaw nga armak idaado Ay, di bagakan ka pare. Maditi bunga ti kastangar aramidam no bilang. Ma'am, awatan niyo ti ipapaitad ni manager. Ha? Sabong kan chocolate? Ewan, ma'am. Naggapo ka ni manager. Itad ko kanukan ka.
Sino ang manager? Manager Gary kanumat, ma'am. Branch manager kanaw iti insurance company iti dakalapasdag. No kasta? Branch manager ni Gary? Nagamam mo kayo kanaw. Apay adi mo amaw. A branch manager ni Sir Gary. Saan ko nga minan adinamag, idinagamam mo kami. Ang ma'am, nagwapo ni Sir Manager niya. Imbagta saan ka pa'y nakaturog? Apay, mapanta ka di manen ije basar mo. Saan? Adala ibagakan ka. Kat damagak no anya ti makunam. Ibagam nga rodin tamagagara na amakaam mo. Sinagutan nakmat ni Gary iti sabong kan chocolate. Anya? Kaano? Idi kalman, impaitad na iti driver ko. Ay na, saan mo apat patyan dayjay? Ang mga nulukwan na kalaang. Kasta nga ta? Kasta dagiti lalaki. Nalaing da amang loko. Awan pa'y matkat diti bagbagana. Sinagutan naklaang mat. Nagpipintas asabong. Nagbabang lupay. Saan mo apat patyan dayjay agari? Luklukwan na kalaang. Uray siya, inikanak mat idi kalman. Identod kan ka ni Gary ti sabong. Nakitam ka din no napan iti ospital? Saan mat, ma'am? Nakitak ang nagsubli iti dakalapasdag. Ijay samot ti opisina da. Kung nangamin ni Malu, nga inikan na kanumat iti sabong. Kaya't na siguro ti may kigayam kada kayo adwa, ma'am. Nalapit. Apaya kas na masuron ni Malu, idi imbagak nga inikanak ni Gary iti sabong. Ay, amangan ano ti kayat na kat isulaan ti maikan. Kaslakas tangarod ti maawatak. Saan mo't siguro? Nabayagan nga gayam kami kan ni Malu. Oh, apay ni Meka dito ospital? Adanapan ko kinita may sa kabagyak dito eh. Agawit ka din? Wen, agkuyog kan. Ada kayat ko pagsaritaan ta. Anya ka diti pagsaritaan ta. Naibaga ngamin kanyak ni Vanessa. Anagunget ka no ti boyfriend na. Idinadamag na nga inikam iti sabong. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Maudi, ti babawi. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Janfing. Isagsagot kada kayo, TMTBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.